Masa perusahaan cuma kasih cuti 4 hari doang? Loh, harusnya bersyukur dong. Cuti nikah kan harusnya cuma tiga hari doang. Hahaha, <laughs> saya bercanda. Mungkin maksud kakak ini adalah cuti tahunan ya. Jika di perusahaan Anda hanya memberikan cuti tahunan empat hari saja, Anda perlu tahu dulu apa alasannya. Bisa jadi, cuti Anda telah terpotong oleh cuti bersama atau ketidakhadiran lainnya. Tapi, kalau aturan awalnya hanya memberikan empat hari saja, jelas ini pelanggaran. Pada pasal 81 angka 25 perpu cipta kerja yang mengubah pasal 79 ayat 1 undang-undang ketenagakerjaan jelas dikatakan satu pengusaha wajib memberikan waktu istirahat dan cuti. Lebih lanjut, aturan hak atas cuti tahunan adalah sekurang-kurangnya 12 hari kerja setelah pekerja atau buruh yang bersangkutan bekerja selama 12 bulan secara terus-menerus. Ingat! 12 hari adalah jumlah minimalnya. Perusahaan boleh saja memberikan lebih, walaupun itu mustahil. Terima kasih kepada Ed Ataya Altaf yang sudah bertanya.